Yesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi. Ndiyaphila ukuphakamisa amandla kaYesu esamfumanayo. Sibulele kakhulu uTatsere owasidibanisayo. Haleluya. Ndikhumbula nto okuya kunqinwa ukuba eli gama lindincedile ndiselalini engemanga kakuhle kukhona izivunguvungu. Haleluya. Kwesi sivunguvungu kwabonakala into yoba umyeni wami uphambili. Haleluya. Kwabhalwa amagama abantu abazodluliswa emhlabeni. Haleluya. Mna ke ndithandaza ndisithi uYesu Kristu inkosi. Angeke kwenzeke Thixo uthi ukhona uthe wena uyosimela ezintweni zonke. Ndiphakamisa amandla kaThixo ke owenza eso sivunguvungu siphele. Kodwa ke ngonamhlanje ndivuka nombono eligazi elimele kakhulu. Uthi umuntu obuzayo uba kwenzeke ntoni, ndithi makubuzwe komnye umama. Uthi Thixo xa ethetha umyeni wakho uyacetywa uzoba ligazi, akazuba khona ngenxa yezandla zomuntu. uYesu Kristu inkosi. Ndiyamxelela myeni wam ndivuka nale nto. Uthi ke yena andingowomntu mna, ndingokaThixo. Ndithole mfazi uyathandaza, qhubeka ke uthandaze. Ndizothi uYesu Kristu eneneni uyinkosi empilweni yethu. Uma sinokubala izinto ezenzeka empilweni yethu, kodwa ngenxa kamandla kaYesu owongama empilweni yethu, sihlale sisithi uYesu Kristu uyinkosi, kodwa zona izinto zingemanga, kodwa thina sithi uYesu Kristu uyinkosi. Haleluya. Ndizocela ukuthobeka, ndicela ukuphakamisa otata befundisi abazozosifundisa sibazithobeka khona bekhokhela umntana wempostile egameni likaYesu. Lapho izivunguvungu